Ouais, pas là, ramène-la loin de tes dessins. Ramène-la loin de tes dessins. Hop. Hop. Ilus kala. Oi värv. Oi kui ilus kala. Wow. Mõtlesin, et väiksed. Mõtlesin, et väiksed. Opa, kurja. Kilone ehkä. Jah, lennuke suurimad on kõik ikkagi alates 21.30 kuni 23.30. Ja nüüd nelja peal käisin, siis ma saan kell 1 sain öösel ja viimase kaal. Jah, Magnus rääkis, et see pidi kell 2 või millal tõi uud seda autot. 2 jõudsid autosse. Vibraadi sees ja mulle väsin. Kahju, et see poissi taha võtta. Ma olen igal, ootame liitsin välja, mulle probleem. Opa, oleme.
Ilus vä? Paistab küll. Oi, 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 see on suur. Jää, ilus kõva. Magnus! Ilus on. Väga ilus. Kas see on nüüd uus rekord? No, saab näha. Eelmine aasta ta võitis lipsiga, võitis džunglist 51. Tüsiga või? Jah. Siis ütlesid küll 300. Aga see oligi rihmali. Ah, rihmali, okei. Okay. No, mega ilu. See tundub kui mõnus korra. Mega ilusate värvidega, aga muidu oli suht rihmi ja isane konklus. Mul on Magnus ole jääb. Oi, kõrkis läheb. Nüüd see teeb, mis tahab. Oi, tal on hea. Oi, tal on mõnus. Jaa, no, aega võttis, aga asja sai. Täpselt. Mul käsi hakkas niimoodi üppas muidugi see peale, kui ta võtu sai, et ma pidin kõrdi ära pillama ka selle kaamera. Magnus. Möllab. Illus, illus. Ole miagi veel. Pakstudest küll, kes kui see teeb kaugud nagu petlik. Täpselt aru ei saa, aga ma arvasin plärtsvärgi küll, et... Ei, no kui ta esimese hooga esimese... Ei, no siin ei ole ju... Ta nüüd, ütleme, nüüd on nagu 2 minutit juba mängitatud ka. Ei, ta kõik, kes on mängitud. Jah, täpselt kõik. Oi, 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 tahab minna, roikas seda tahab minna. Ai, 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 ai. Nosib jah. Kuule, aga lootust on. Jah. Ai, ai, ai. Kappa ei. Nii ei tohi teha. Palju on? Aga ta petis suurusega. Mina arvatsin, et ta on suurem. Vägev, teeme fotosuuti. Jaa. Ai, see lõpp. Tulge siia. Hea läks. Magnus, oli hea. Oli hea. Muidugi oli. Super, muidugi ei mõõtnud, aga suva. Mis seal ikka? Absoluutselt. Ohoho! Woo! Ha-ha! Oh, fuck! See oli päris karm. Peaga oleks ujuma läinud ise ka koos forelliga. On ikka kilo pluss vist. Alright. Tundi passisin teda. Ei ole arva, kes pinnas. Elagu graavi forellid. 3 päeva olen käinud. 40 on kõige suurem. Lõpuks ometi.
ei ole midagi väga erilist, aga... mis on, väga ilus kala on. Annan tal aega, rahulikult. See kala väärib seda. See kala väärib seda, jah.